Karbi Anglong arlo non apor hur kechodut le pute APHLC lapen KSA angbongsi ihin ahin lam kachepangjar asonsi do. Son thakthaksi APHLC Singhason Constituency Committee atum penta KSA atum keklem kedam ning kangsamdunde ajok pherangke amei along pen lamthe chepaklangdun. Korkanthi Constituency Langlokso ahavar Inghan Phule along Sainik School kebiji pu kachetonte kedokok ajok APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung pen Lumding Road KSA atum pen lam ke-en ta do nangkoklo. Lasi mo non aphi ke KSA atum ta lapuson asai keklemkledetji aphan Singhason APHLC Committee amephu Lawrence Timung pen pherangke athengno pen choningri pedopon. La KSA atum bang throkkep throkkep kedam abangke okol la Lumding Road along keklem Thomson Rongpi aro a KSA atum det kali, labangso along asong kaprek atum ladak kachijudun labangso pensi non lapu-an pini arni la KSA atum labangso alamthe pen lapu-an kene iklo jo. Lasi KSA atum angbong ta la Thomson aro seta abhag atum abangke mesen ta, seta neli bathadam ateng abangke la Thomson Rongpi pu abangke isi rat chari asong pen ale kacho-enji aphansi alanglitum lahai akam keklem. Lam kaningje ta lapen keklem kedam tame aron mate limit do. Kopi kodak koson ko-ansi kaningje chot nangji puta adim lo lapen aron re. Lasi social media along lam kaningje ta kachere kenangsot lo. Lason KSA atum keklem nangji aron ansi klem chot nangji. Kobane abangphu aphan ajo phirlo kangthum damdet ke aron kali. Rong asar rup asar atum pen chingki chingvai nangji aron do. Ajo apor ahem pen kevandet pulote kidnap pu arat atum ke pukokpo. KSA atum aphan rat atum ning kachethe do bonta lapuson asaisi klem rong pulote rat atum anta KSA aphan ning chethe avedetpo. KSA Lumding Road meiphu Thomson Rongpi ke political party atum pen kacherap kedokoksi political leader atum ketoi pen lahai asai keklemlo tahai pusi APHLC Singhason dihin chunbang Paniram Timung pen pherangke amei along ningjepon. Itum hamphang keklemji pute kemesen keklemji pulote latum laso abangsi mangdang nai. Mate asitin la KSA atum aphan la anuttin aphan le pudam kali, non nangli inut aphan abangke lake pu nangkoklo. Mami latum la Lumding Road a KSA atum ke mepik mepik musi do. Ladak do le. Aksi hula la kopilo pupo Sathe Ronghi kedo ahut, hula ta so Lumding Road a KSA along kedo ahut, nelitum ta dodun. Ta laso ke so alam ke klangkledet vangvedet mate. Lasi non nangli dak vangdet ma nangli vangdak politicalize vandet asoksi mandetlo. Lasi laso abangke klemkle si keme pusi neli matha. Ti mo kedamtang arni anta nangli laso abang klemkledet nangji. Penke nelitum kadokave ta nanglitum ke dak keklem kedam along anta nangcherapdun thuji. Sitame akehoi he akechokche akam along abangke nelitum ta nangcherap thekthelo. Athema itum Karbi pute Karbi, nangli KSA ta Karbi lo, APHLC ta Karbi lo, BJP ta Karbi lo, Congress ta Karbi lo, penke ASDC ta Karbi lo, Karbi pen Karbi pen bahere idok ta avelo. Lasi itum Karbi hijan si kachi kopilo, pupu pulote Karbi hijan si ibi iok kachi chu siroi si mandetlo. News report, Karbi Anglong Live.